Las tiranías odian los puertos porque cada puerto es una ventana por donde pueden entrar aires de libertad. A los puertos llegan de contrabando alijos de ideas entre fardos y sacas de otras mercancías. Mi tierra es un puerto, lo que implica una contradicción porque un puerto es solo una ventana o una puerta, no un territorio. Quiero decir que mi tierra es una tierra sin territorio, solo un umbral, un límite, una herida, una boca. Bilbao es palabra liminar y mestiza. Bilbe es voz romance, del latín filum, sembrado, hilera, aza, y ao, un término vascuence que vale por boca. Embocadura del sembrado. Boca, mera boca. Boca del aza, bocaza, bocacha. Boca larga del río que se hace aquí ría y que recibe también dos nombres. El euskérico Ibaizábal, río ancho, y el intraducible Nervión, al que se ha solido asociar con un nerva o nervus latino. De nuevo la dualidad, el límite. Lindero entre el río y la ría, frontera entre dos lenguas, ciudad que no sabe llamarse ciudad y se quiere todavía villa, tierra sin territorio, espacio sin espacio, agujero entre montañas, bocho en el lenguaje local. Mi tierra es un agujero negro, inmaterial. Mi tierra no es más que el aire que entra ría arriba desde todos los mares del mundo. Una bocanada de aire, es decir, una palabra. Como toda palabra, la que dice la boca sin tierra de mi tierra remite a otra palabra y esta a otra más, y así, en una cadena infinita de significantes, toda posible identidad se evade, resbala, muestra su inconsistencia, su fluidez, su fatal remisión a lo diferente. Solo lo eternamente otro permanece y dura. Bilbao, ya no eres el de antes, reza una canción popular de este límite entre flujos fluviales y reflujos de estuario. Ni el de antes, ni el de después, ni el de ahora mismo. Mestizaje, mezcla, confusión, fuga de identidades. En el principio, que contiene también el fin, esto es Bilbao, esto es mi ciudad. Una ciudad que es una mezcla de estilos, una confusión de distintos estilos arquitectónicos eclécticos y también un museo de arqueología industrial y de arqueología minera. Como toda ciudad tiene algo de caos, pero precisamente la literatura está para eso, para organizar las formas caóticas de la experiencia. Yo a Bilbao en mis poemas le he dado otros nombres. La he llamado, por ejemplo, Vinogrado, con el nombre que no es suyo, de una vieja ciudad eslava fundada por vikingos. Pero creo que quizá el nombre que más le convendría es el que James Joyce dio al universo, Caosmos, es decir, un caos que es orden y un cosmos que es vorágine. Este lugar herido por la nada es un lugar de paso. Nadie se asienta aquí definitivamente. Todos somos emigrantes, nómadas, figuras que se afantasman en un tránsito más o menos fugaz por este espacio sin espacio,
palabras que se apagan apenas pronunciadas por la boca de sombra. Emigrantes que venimos de migrantes, en vano pretenderíamos detentar la propiedad de lo que no es más que marca de separación de aguas, de tiempos y de lenguas. Nadie se instala en el más empedernido desarraigo. Todos los orígenes son inseguros, pero yo creo que nací en una de las casas de esta calle, una calle que es también un límite y una boca, un límite entre el viejo Bilbao medieval y el Bilbao dieciochesco, un límite también entre el monte y el valle, un límite entre el vascuence y el romance. Entonces era una calle de pequeños comercios, de panaderías, zapaterías, ferreterías, incluso una farmacia con fachada modernista. Y a comienzos del siglo, mucho antes de que yo naciera, era una calle que enfatizaba, digamos, su carácter de migración, con muchas casas de huéspedes, pensiones y casas de pupilaje en medio de una pequeña ciudad menestral y hortera. Una vida activa de pequeña Puebla laboriosa dominada por las campanas de la catedral gótica. Tonelerías, carpinterías y obradores, cantones recorridos en la noche por los anguleros con sus faroles y sus esparabeles. La Bilbao que apenas dejó un rastro, una humilde secuela de caracol en un cancionero popular que se va extinguiendo. Nada de aquello existe ahora. No es este un lugar de la memoria, ni deambular por estos ámbitos me devolverá jamás la música del oboe sumergido que sonaba en la sala de mi casa natal. Son notas silenciosas, es una melodía de niebla que pone en cada esquina gris un indefinible matiz de tristeza, la que me guía ahora hacia aquí, hacia mi paisaje edípico. Plaza nueva que es y no es la de mis primeros años. Plaza cantada por Unamuno, por Blas de Otero, donde apenas queda otra cosa de entonces que algún escaparate con santos y custodias y la caprichosa portada del colmado de Víctor Montes. Empeñarse en rescatar lo que se vive y que por tanto se pierde es un ejercicio inútil, es un pasatiempo de gente triste, es siempre una fuga de sentido que huye, digamos, por una boca de sombra, por un agujero negro. Es una selva de palabras, o más bien palabras gastadas en salva, palabras que no quedan a salvo, y lo único que podemos decir es que en lugares como en esta plaza transcurren nuestras vidas y transcurren también los pobres amores, es decir, la suma de pobres amores inconclusos en que vamos gastando nuestras vidas. Jugué de niño en esta plaza nueva. Correteé feliz entre sus arcos. Más de 3 veces tropecé en sus piedras. En medio había un kiosco rodeado de trinitarias púrpura. Palmeras de congoja crecían en sus ángulos. Madre, guárdame de la vida. En tu chal escocés de lana, escóndeme, líbrame del amor. Dame la mano. Por el brocal de la memoria afloran cenagosos fragmentos del pasado. Avanza el lento Oldsmobile por las rúas de la dulce Bilbao, bajo el sol del invierno aterecida. Ciudad que he amado con el alma rota por el rencor y sus devastaciones. Desde la fría claridad del miedo, con una tierna embarcada. Y allá, las primeras estrellas. Hombres en bicicleta van cruzando el puente de regreso hacia la noche. Y entonces no pensé que fueran tantos los que la noche al fin se cobraría. La noche. La noche hecha a medida del espanto.
La larga noche con el tiempo a solas. La noche que te espera a ti también. A ti, pequeño Juan, el solitario. Vuelvo sobre mis pasos hacia un origen que a pesar de todo tuvo un lugar y que tendrá un sentido en mi propio e intransferible final. Así lo espero al menos. Entre Ascao, mi particular boca de sombra, y el muelle de la Sendeja, donde termina o empieza el paseo del Arenal, se tiende la calle de la Esperanza. Un gran poeta euskérico, el bilbaíno Gabriel Aresti, escribió que desde Ascao a la Sendeja la esperanza de Bilbao es muy corta y oscura. Pero desde ella arranca, asciende hacia los cielos otra maravilla peregrinamente lisboeta. El ascensor de Mayona nos deja en la entrada misma de Begoña, la anteiglesia que Bilbao se anexionó en 1924, buscando esta vez emigrar monte arriba. El límite entre Bilbao y Begoña lo marcaba el antiguo cementerio de la ciudad. Hoy, desacralizado, es un campo de fútbol arrabalero que ha conservado los antiguos muros y el memento mori de la puerta de entrada, quizá como amenazadora admonición para los equipos visitantes. Desde Mayona no hay gran trecho hasta la Basílica de Nuestra Señora de Begoña, patrona de Vizcaya y de Bilbao, invocada por los navegantes que al divisar su campanario desde la ría cuando regresaban al puerto, rezaban una salve. Ha enrojecido la hiedra en las paredes de Mayona. Voz súbita del tiempo inapelable. Inesperada advertencia de mi 30º otoño. Tomo a traición mi vida. Calzadas de Begoña, Ascao breve y sombría, calle de la esperanza, besos arrebatados en rellenos oscuros, pieles acariciadas en madrugadas lentas, vinogrado insepulto, noches de amor, vísperas de tinieblas. Por las calzadas de Mayona, escaleras penitenciales, vía crucis que conducía antaño al cementerio, descendemos después hacia el casco viejo. Allí, al terminar el último tramo de escaleras, es decir, al invertir el sentido del vía crucis en una suerte de descenso a los infiernos, nos encontramos de pronto ante el único monumento que la Bilbao posmoderna ha sabido erigir al más querido de sus hijos, Miguel de Unamuno. No cabe dudarlo. Esta picota nos indica que hemos llegado al mismo corazón de las tinieblas. Pero hay que decir algo de este paisaje edípico. Vieja Bilbao lóbrega de cantones estrechos a cuyo fondo rara vez llega la luz del sol. Insalubre Bilbao de las 7 calles y del primer ensanche dieciochesco, invadida por las brumas de la ría y por las que se deslizan desde las lomas de Begoña. Triste, tristísima Bilbao de horizontes cerrados, de noches húmedas mal iluminadas por faroles de luz macilenta. Bilbao del spleen inevitable, pero también Bilbao de la densa y alegre vida popular, de las tiendas con género multicolor para aldeanos, fajas, abarcas, escarpines, blusas y zamarras, de los almacenes de grano y de bacalao, de los coloniales y de las ferreterías. La Bilbao en que los días de feria irrumpía el pueblo de los campos hablando en euskera, es decir, en los muchos euskeras de la tierra llana de Vizcaya. Esta Bilbao ofrecía 2 mundos opuestos y complementarios a quienes crecieron en ella. La mustia vida del menestral, del pequeño empleado, del tendero, la vida del caracol de las 7 calles, como la llamó Unamuno, y el soplo vigorizante de la Vizcaya rural que corría por sus callejas los días de mercado.
Ciudad enemistada con su alfoz, Bilbao tuvo ínfulas de comuna italiana o república hanseática. En rigor, estas fantasías no pasaron de cursi ensoñación de una talasocracia pazguata. En el Museo de Vizcaya se muestra una reproducción de una góndola del consulado que surcaba la ría cuando los truchimanes de la lana y del bacalao se creían Venecia. Más cerca de lo que fue quedan, por el contrario, esas gabarras varadas que corroen la lluvia y el viento salitroso. No hay ciudades-estados sin campiñas sometidas, y el campo circundante siempre estuvo en pie de guerra contra mi ciudad sin territorio, contra esta herida fluvial en el riñón de la Vizcaya fragosa de las anteiglesias semifeudales, de torres y de caserías, dominio de los jaunchus, de los pequeños señores de horca y cuchillo. A expensas de las anteiglesias aledañas, derrotadas en las guerras carlistas, sació Bilbao la sed de tierra que nunca tuvo, porque cuando empezó a tenerla, dejó de ser lo que era, Bilbao, boca del sembrado, de la gleba roturada, para venir a ser identidad en diseminación. La conquista del oeste, de la margen izquierda de la ría, se inició con la Restauración, apenas concluida la última carlistada. En el territorio de la anteiglesia de Abando, Bilbao emprende su segundo ensanche. Eran los años en que alguien llamó a Vizcaya la California del hierro, los de la explotación intensiva de las minas y la aparición de las grandes siderurgias. El ensanche se despliega como un centón ecléctico de estilos prestigiosos, pero con las formas en sordina. Iglesias neogóticas, bancos falsamente clásicos y pastiches de palacios bávaros junto a remedos burgueses de la arquitectura vernácula. Las mansiones construidas por Smith o Ibarreche muestran la deferente veneración de los nuevos millonarios, mineros, industriales y navieros, por la cultura de la aristocracia rural. Esta oligarquía del hierro no llegó a cuajar. Burguesía depredadora, de ciclo corto, emigró a otra parte y sus palacios hoy albergan sedes de empresas o de clubs de fútbol. El resultado de esta migración burguesa se llamó Neguri, la ciudad del invierno. Erigida en terrenos de otra distante anteiglesia, Guecho, vivió las horas amables de su primer imperio entre las fechas de la introducción del automóvil a finales de la primera década de siglo y la gran crisis de finales de los años 20. Aquella clase ociosa, segunda generación de la pimpante oligarquía nacida con la Restauración, volvió la espalda a la ciudad industrial y se engolfó en un carnaval perpetuo, disfrazada de dama de antaño. Improvisó blasones, compró títulos alfonsinos y pontificios, edificó palacetes con torres o palomares de aleros voladizos y despertó bruscamente del sueño aristocrático y patriarcal en mitad de una guerra. No produjo gran cosa. Su ocio fue copado por la Iglesia, que no le permitió otras expansiones que el deporte y la melomanía. Del primero
queda como su legado ya centenario el Athletic de Bilbao, pura generación del 98, castizo y siempre nacionalista, ya fuera como paradigma de la furia española, de la afición el rey del fútbol español, o como emblema de una improbable racialidad vasca. El fútbol fue importado a Bilbao como sport de caballeros, vedado a la población. Junto al deporte y junto a las conversaciones y a los idilios en los campos de sport, el otro esparcimiento lícito de la burguesía bilbaína fue la música. De la música, antes que toda cosa, queda este teatro que lleva el nombre de Juan Crisóstomo de Arriaga, el Mozart bilbaíno, muerto prematuramente a los 20 años. Todas las últimas generaciones bilbaínas han visto en este teatro zarzuelas, operetas y óperas, pero creo que hemos quedado decisivamente marcados en nuestra memoria por el recuerdo inquietante de las telarañas submarinas de las representaciones navideñas de los sobrinos del Capitán Grant. La musa en el museo, un pájaro. La musa que moldeó Francisco Durrio en homenaje a Arriaga, pájaro el mismo de trinos enfermos. Musa que quiere ser un arco etéreo, como un pájaro de Brancusi o un acorde de luz destinado a perderse entre los pliegues de la noche.
Este Viernes Santo en Castilla, de Darío de Regoyos, es casi un emblema del siglo XIX, con su tren, símbolo del progreso, y su procesión de penitentes, símbolo de la tradición, marchando en direcciones contrarias y probablemente hacia ninguna parte, ninguno de los dos. Me recuerda mucho a aquel Bilbao de hace 20 o 30 años, que ya pasó sin pena ni gloria y que quizá permanece ahora como otra ciudad, tampoco demasiado gloriosa, bajo otras gentes y otras banderas. Aquel Bilbao donde este museo era en cierta forma mi refugio. Conozco, creo, que los rostros de todos los campesinos flamencos, de todos los santos ingenuos de las tablas españolas, de las gitanas de Iturrino o de los aldeanos de Zubiaurre. Era como una ventana o como un mirador que se abría sobre una teoría íntima y consoladora de paisajes imposibles. El museo está en el parque, y el parque en el ensanche, sobre la ría, es el único lugar donde la segunda generación de la oligarquía ensayó un juego utópico de espacio. Una utopía clásica, más o menos inspirada en las ideas melancólicas del poeta Ramón de Basterra, mentor de una escuela romana del Pirineo y admirador de Dors, de Marat y de Mussolini. Basterra, poeta gárrulo y demenciado, intentó reducir a una síntesis la escultura de Durrio, Mogrovejo y Quintín de Torre, la pintura de Regoyos, Gustavo de Maeztu, Arteta, Echevarría, los Zubiaurre y los Arrube, Zuloaga y otros de la llamada Escuela Vasca, y la poesía suya y de sus amigos Rafael Sánchez Mazas y Fernando de la Cuadra Salcedo. Quiso ofrecer a la plutocracia bilbaína un lenguaje, una expresión cultural inspirada en principios de orden y de jerarquía. El parque es un reflejo de ese imaginario basterriano, grandilocuente y cursi. Al otro lado de la ría, frente al museo, la Universidad de los Jesuitas. Recorriendo esa orilla hacia la ciudad vieja, descubriríamos otro rostro de Bilbao. Un rostro portugués, o mejor aún lisboeta. Barrios agolpados contra laderas de verde podredumbre. Un funicular une estos barrios con el raso de Archanda. Desde allí, el ojo abarca Bilbao y advierte su condición de terco labio de una boca fluvial. Los antiguos decían de Egipto que era un regalo del Nilo. Bilbao es un don de su ría, aunque ha preferido ignorarlo. La ría no es un dios, sino una lengua de mar avasallado, una turbia cloaca navegable. Flujo y reflujo de la pleamar, regalo de la luna que rige las mareas. Bertolt Brecht y Kurt Weill cantaron a la vieja luna de Bilbao sin saber exactamente a qué cantaban. Nunca estuvieron aquí. Para ellos, Bilbao fue solamente una palabra migratoria, llegada desde no se sabe dónde hasta la playa de un poema absurdo y de una canción de ausencia. Vieja luna de Bilbao, donde vive mi amor. Luna del desconsuelo que decoraba un escenario del que todo sentido había desertado antes del origen. Hoy, la orilla derecha es una platea para contemplar otro escenario. El de una ópera muda de bastante más que 3 perras gordas. Una ópera triunfal de la posmodernidad, es decir, del triunfo del vacío sobre la palabra, de la superación de todo sentido, del descrédito de los relatos de origen. Acumulación de signos flotantes que a nada remiten sino a su misma presencia de signos mudos, victoriosos sobre la historia. Porque de eso se trata, de saludar un milenio que trae consigo la abolición de los orígenes. Hay en todo esto una rica ironía, el hecho de que quienes han acumulado estos signos cosmopolitas del Apocalipsis sean precisamente los que no dejan de invocar una genealogía prehistórica.
El milenio no es para ellos un fenómeno espiritual o histórico, sino un término sin especiales connotaciones cognitivas o conceptuales, empleado, como los términos de la publicidad, para evocar asociaciones de ideas favorables a un determinado producto, llámese Euskadi o Guggenheim. Cada día que pasa nos aleja más del origen. El tiempo es un gran destructor de rastros y, como las tormentas del desierto, borra todas las huellas. Alguien ha definido con bastante acierto el Museo Guggenheim Bilbao como una pirámide de Gizeh, es decir, como un monumento funerario. No estamos, desde luego, aquí en el Valle de los Reyes, pero también en este lugar cada documento de civilización es un documento de barbarie. La contigüidad entre este edificio de posmodernidad faraónica y el viejo muelle industrial todavía delata, aunque por corto tiempo, cuáles fueron los orígenes. Pero el verdadero origen está más allá de Bilbao, en una tierra devastada por la minería a cielo abierto. Cerca de Vinogrado, sobre el mar, se levanta la montaña de hierro. Cornucopia esquilmada siglo tras siglo. Rota raíz de nuestro pueblo, carcomida por mor de la ganancia fácil. Irrescatable sueño que yace bajo túmulos de ganga en los 7 concejos. Allí, en cárcavas hondas, se enterró para siempre el precioso legado que no recibiremos. El ingénito genio predatorio del vasco. Por el mar se llevaron los barcos venaqueros la dulce melena rubia, alimento de guerras, y el fierro turbulento, bilboes de Shakespeare, espadas tajadores, roedores de yelmos, dejó una larga herida en el alma de Euskadi. La montaña de hierro, hoy mandíbula rota de antigua calavera, ríe calladamente sobre el país del miedo. En la orilla izquierda hubo antaño astilleros de ribera, jalones de una sociedad geotécnica de carpinteros y calafates aquí asentada desde la Edad Media. De ellos salieron fustas lentas y ventrudas para el comercio con Flandes y la Liga Hanseática. Quizá también los duros tajamares que partieron las cadenas de Sevilla. Así al menos lo asegura la leyenda. Luego, airosos veleros para las carreras de Indias y Filipinas. Con la irrupción de los vapores, aquellos talleres desaparecieron, dejando como único vestigio las herrerías que el tiempo no tardaría en llevarse. En su lugar surgieron los nuevos astilleros industriales, una cenefa fluvial de dársenas y diques secos, rampas, grúas y carriles. Son hoy la última presencia de la cultura del hierro en el paisaje a cielo abierto de la ría de Bilbao. ¿Acaso sean también estos astilleros el único vástago que sobrevivirá del árbol de la memoria en la ciudad posmoderna? Reminiscencia de un tiempo violento y oscuro, alcanza el tercer milenio con su polifonía de remaches y poleas, andamios y soldaduras. No todo morirá, nos dice con la tácita ironía de las formas terminales de lo sublime, con el colosalismo de los cascos que se deslizan aguas adentro, hacia la mar que no siempre es el morir. Gravitación, equilibrio, peso del hierro y del aire, de las planchas compactas y de los tanques aún vacíos, un afirmarse de las fuerzas elementales de una materia que busca estructura y función. No todo morirá. Un barco tiene la energía indeleble de un verso clásico. La botadura es un rito de paso y por tanto una metáfora del nacimiento o de la muerte y el renacer. Una difícil transgresión, la ruptura de un límite. Desde siempre han estado ahí ante nosotros esas imágenes del acabarse y del comenzar otra vez sin tregua.
proas que hienden la piel oscura del río hacia la mar profusa. Esta región liminar, borde de la ribera, fue marisma, mezcla del mar y de la tierra, arena y fango. En la confusión se alzaron los astilleros imponiendo un límite, creando estructuras posibles con la madera y con el hierro, lanzando la ciudad a las cimas de la inestable espuma. Cada barco que se ha precipitado desde aquí, desde los diques a las aguas, es una astilla del árbol de la memoria de la ría de Bilbao, una figura del azar y de la vida que crea sin descanso, buscando solamente traspasar los límites que ella misma fija sin otro afán que deshacerlos. La ría fue una frontera. Separó en un tiempo la tierra del romance de la tierra del vascuence, pero una frontera no desalienta las migraciones. Incita a moverse, a traspasar, a cruzar la línea en ambas direcciones. Las lenguas emigraron a un lado y a otro por encima de la lengua muda e incesante del río. Sin embargo, esta se volvió barrera social rígida a finales del siglo XIX, escisión entre el trabajo y el capital, cesura en un paisaje devastado por la lucha de clases. En la margen izquierda crecieron las ciudades obreras sobre lo que antes fue una vega idílica. Baracaldo, Sestao, Portugalete, Santurce, contigüidad de la fábrica y el barrio dormitorio. Aglomeraciones tópicamente manchesterianas en la exigua franja entre la marisma ribereña y las montañas. Casas de fachadas ennegrecidas, calles en pendiente bajo nubarrones de polvo, escoriales, alfoces insalubres. Es la Cañada del Hierro, la Vizcaya mestiza y abatida de la industrialización. Comarca de poblados mineros, donde primero prendió el socialismo. Tierra que fue de barrenadores y garzones. Por ella marchan a verterse en la ría Cadagua y Galindo, afluentes de aguas moribundas. Posee aún su puerto pesquero, Santurce, y su paseo mesocrático en la antigua Portugalete, que guarda restos de la Puebla medieval. La divisoria fluvial subraya lo demasiado obvio. Márgenes enfrentadas, izquierda y derecha. En esta última, a orillas del Abra, se alzan las arenas y Neguri, los barrios construidos a comienzos del siglo XX por los dueños de las minas y de las fábricas. Burguesía de ciclo corto, sin afanes civilizatorios, no engendró una cultura propia. Su media centuria de existencia estuvo consagrada a la segregación y al ensimismamiento.
frontera sin puentes, la ría aisló estos dos microcosmos sociales hasta que la ciudad resurgió como espacio democrático. Se inició entonces el urbanismo de la nivelación y un nuevo embate migratorio, esta vez hacia afuera, propiciando el ensanchamiento de una Bilbao que se desparrama más allá de los límites tolerables por cualquier identidad tradicional. No es la mía, en efecto, una ciudad que pertenezca al orden de lo inamovible o de lo eterno. Esta es la tierra baldía, la yerma tierra sin tierra del alfoz de Bilbao. Orilla mustia que flanquearon los barcos venaqueros, gabarras y vapores de Shanghái y Helsinki. Orilla y labio mordido por caminos de sirgadores, donde se alzaron los altos hornos, infiernos hondos en la niebla que cantó Blas de Otero, y donde hoy se agolpa una población sin grandes esperanzas. Aquí ardió la épica de la lucha de clases y se cantó la varsoviana en un romance bronco, con acentos de todos los rincones de la España pobre. España, labio en vascuence, como este labio de la boca de sombra, marisma desecada, desierto terrón esquilmado que sostiene a los hijos de la derrota y del desempleo. Mi ría turbulenta, yo te he visto bajar enloquecida, arrastrando barcazas volcadas y árboles tronchados, y jirones de vidas colmadas de fracaso. Pero tú nos has hecho, Bilbao es tu don y vinogrado el raro privilegio que me concediste. Dualidad, incertidumbre, riesgo de la vida de frontera, trampantojo en la bruma, espada de dos filos, pardo dios que se tiende desde el Arenal hasta el ya centenario transbordador o puente de Vizcaya, que es como una torre Eiffel puesta a gatas en un intento vano de cerrarte al mar, grapa herrumbrosa sobre un agua que ya desemboca. Bilbao, boca de laza, oscura boca de sombra en cuyo fondo se puede ver brillar un corazón de acero incandescente. Y esto es Bilbao, o al menos una versión de Bilbao, o una de las visiones posibles de Bilbao. Es una ciudad, como muchas otras, sin identidad, sin sustancia, una ciudad cuyo principal mérito es precisamente que no tiene la suficiente sustancia o identidad o interés como para sentirse en ella demasiado agobiado. Me gusta esta ciudad, he nacido en ella, lo que no creo que sea, digamos, un gran mérito por mi parte. Podía haber nacido en cualquier otra, en ciudades donde las vidas se cruzan, van y vienen, sin destino, sin llegar a ninguna parte, pero mientras vamos y venimos por el camino nos entretenemos un poco. Migración subterránea, fuga hacia ninguna parte, huida que terminará en alguna lombriz traslúcida, vertiginoso tránsito por madrigueras de silencio bajo la piel de la ciudad, un río oculto de vidas que se mueven hacia la noche unánime por la garganta canalada de la boca de sombra. Los signos del apocalipsis cosmopolita de Bilbao son innecesarios. Ya hace tiempo que ese apocalipsis de mi tierra sin tierra tuvo lugar, y si nadie lo advirtió fue porque el mundo no termina con una explosión o con varias, sino con un suspiro o con muchos suspiros, miles de suspiros interminables, suspiros de Euskadi. Por eso a veces, cuando paseo por las calles del ensanche como el viajero entre los muertos palacios de Pisa, me vienen a la memoria unos versos de Blas de Otero sobre su ciudad sin tierra, que es y no es la mía. Y voy silbando por las calles, nada me importas tú, ciudad donde naciera, ciudad donde muy lejos, muy lejano, se escucha el mar, la mar de Dios, inmensa.